Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut stellen ech iech mäin neit Videospill vir, De Pitti hëlleft dir. Mir sinn elo den 18 Juli 2023 an dir fannt dat Videospill op der Internetsäit pitti.exercice.lu. Et ass gratis, dir braucht näischt ze installéieren, et funktionéiert online, et leeft och op ären Handyen, Tablet an esou weider, awer et geet besser op engem Computer mengen ech, mee um Handy geet et och. Also dir klickt dann hei an där schwaarzer Këscht an do steet jo och de Pitti hëlleft dir, Pfeiltasten Cursor Keys, Sou, mat der Maus klickt der an déi schwaarz Këscht an da kënnt der d'Spill mat äre Pfeiltasten um Clavier dirigéieren. Voilà. Dat ass elo de Start vum Spill, Pitti, an dee wäisse Männchen, dat ass de Pitti. Souwäit ech weess, ass dat elo dat éischt Videospill mat deem berühmte Pitti. De Pitti ass jo bekannt well e Witzer erzielt an dofir hutt der och hei lénks eng Këscht mat Witzer. Gi mer elo mol fir d'éischt bei dat Schëld do. Dir kënnt iwwerall hi goen, also do ginn et keng Limitten, ausser elo wann der un de Rand kommt. Gi mer elo mol bei d'Schëld. Moien, ech sinn de Pitti an ech hëllefen de Leit gär. Wou ass dee klenge Schlëssel? Wou ass dee grousse Schlëssel? Sou. Dir gesitt do zwee Schlësselen. Hei uewen, dat ass dann dee klenge Schlëssel an hei ënnen, dat ass dee grousse Schlëssel. Ech ginn awer elo mol gäre kucke wat do bei der Ziffer eent passéiert. Hannendrun ass jo en Haus. Gi mer mol do eran. Pitti, du brauchs dee klenge Schlëssel fir d'Dier Nummer eent opzespären. Am Haus Nummer eent wunnen 9 Leit. Sou, a wann ech heihinner gi bei den zwee. Pitti, du brauchs dee grousse Schlëssel, fir an d'Haus Nummer zwee eranzegoen. D'Madame Schmit wunnt am Haus Nummer zwee. Okay. Wat ass dat hei? Dat ass eng Kaz. Si heescht Mecki. De Mecki ass e grousse Fan vu Witzer. Ma da gi mer emol e Witz liesen. Pitti, erziel mir e Witz. Ok, hei ass e Witz. Wat kann nolauschteren, mee net schwätzen? Jo, wësst der et? En Ouer! Voilà. Wann der elo nees dohinner gitt, kënnt normalerweis en anere Witz. Ok, hei ass e Witz. Firwat fléien d'Beie ronderëm d'Blummen? Dat ass, fir datt keen d'Blumme plécke kann. An esou weider. Lo ginn ech dann de Schlëssel Nummer eent emol sichen. Sou. Ech hunn elo dee klenge Schlëssel fir d'Dier Nummer eent opzespären. Maja, da gi mer mol do eran. Bravo Pitti, du hues dee klenge Schlëssel, du kanns elo an d'Haus Nummer eent eragoen an deenen 9 Leit hëllefen. Sou, elo sinn ech hei am Haus Nummer eent an dat do, dat ass dann De Raum Nummer eent. Ech hunn hei och nach méi Informatiounen. Du bass elo am Haus Nummer eent. Et huet 4 grouss Räim. D'Haus huet kee Gaart. 9 Leit brauchen deng Hëllef. A wéi gesot, der kënnt elo egal wouhinner goen. Hei beim Froezeechen hutt der och nach eng Kéier d'Erklärung, wat der musst maachen. Gi mer elo mol hei uewe bei de Männchen, deen ass jo gréng. Moien, ech sinn de Pitti, a wie bass du? Moie Pitti, ech sinn de Roberto, hëllef mir, wann ech glift, ech sinn duuschtereg. Ech brauch eng Fläsch Waasser. Ok, da musse mer elo eng Fläsch Waasser siche goen. Hutt der se fonnt? Jo, se ass hei. Ech hunn elo eng Fläsch Waasser fir de Roberto. D'Fläsch Waasser ass voll. Ok, da ginn ech erëm erop. Da ginn ech elo bei de Roberto. Hues du elo Waasser fir mech, wann ech glift? Jo, hei ass eng Fläsch Waasser fir dech. Merci, ech schenken dir e Buch vum Jérôme Lulling. Villmools Merci. Bass du bestuet, Roberto? Jo, ech si bestuet. Wou schaffs du? Ech schaffen zu Schëffleng. Au revoir Roberto. Äddi Pitti. Voilà, dat war also elo déi éischt Persoun, där mer gehollef hunn. Wann ech elo hei uewen higinn bei den i, do gesitt der, deen ass gréng. Dat sinn Informatiounen iwwer déi gréng Männecher an dann deen aneren, deen ass blo, dat sinn Informatiounen iwwer déi blo Sprites, heescht dat. Gi mer mol bei de gréngen i. Kaddo-Inventar, Buch 1, Diamant 0, Spigel 0. Et gëtt keen Zäitlimit, tommel dech net. Jo, der kënnt esou laang spille wéi der wëllt, der kënnt och net stierwen. Sou, a wann ech hei bei dee bloe, den hellbloe ginn, do steet dann Objet Inventar, Fläsch 0, Sonnebrëll 0. Jo, mir haten eng Fläsch, mee mir hunn dem Roberto se ginn. Kaart 0, Schlëssel 0, Schockela 0, Apel 0. Handy 0, Schampes 0, Forschett 0, Croissant 0. Voilà, dat sinn all déi Objeten. Ech kann awer och elo Informatiounen nach sichen hei. Dat ass eng Heizung. D'Heizung ass aus. Ja, dat ass also keen Objet, deen ech elo ka mathuelen. Dann hu mer hei ënnen, ginn ech mol kucken, wat dat ass, hei ënne lénks. Ech hunn elo den deiere Sonnebrëll fir d'Jessica. Ok, dann ginn ech elo hei kucken bei den hellbloen i an do gesinn ech dann Objet Inventar Fläsch 0 Sonnebrëll 1. Sou, lo muss ech natierlech nach d'Jessica fannen an dann dem Jessica de Sonnebrëll ginn. Da gi mer elo mol eriwwer. Oh, an dat ass dann de Raum Nummer 2 an hei sinn dann och erëm vill Persounen a vill Objeten. An da muss ee kucke wat déi brauchen an da gitt der déi Objeten dann sichen, fir deene Persounen ze hëllefen. Hei ass och erëm eng Këscht mat Witzer. Kucke mer eis dat un. Pitti, erziel mir e Witz. Ok, hei ass e Witz. Firwat kënne Skeletter net gutt léien? Well se liicht ze duerchkucke sinn. Voilà. Der kënnt esouguer Musek lauschteren, wann der hei widderkommt. Mat Musek. Domat ass erëm aus ouni Musek. Sou. Gi mer mol erëm hannescht. Also hei hutt der jo elo verstanen, Dir braucht déi 3 Objeten, Buch, Diamant a Spigel, fir de Level Nummer 1 ze packen. Wa mer elo dee grousse Schlëssel siche ginn, da komme mer an de, voilà, ech hu elo dee grousse Schlëssel fir d'Dier Nummer 2 opzespären. Da gi mer mol dohinner luussen, sou. Super Pitti, du kanns elo an d'Haus Nummer 2 eragoen. Sou, lo si mer hei am Haus Nummer 2. An wat muss ech do maachen? Du bass elo am Haus Nummer 2. D'Haus huet e Keller an e Gaart. Nieft dem Gaart ass e Supermarché. Géi hëllef der Madame Schmit. An do gesitt der och nees zwee Info-Buttons, ja, oder Informat oder Këschte mat Informatiounen. Also hei musst der elo kucken, do kënnt der Sue sammelen. An hei steet Objet-Inventar, Bier 0, Kabel 0, Kaddo-Inventar, Haus Nummer 1, Buch, Diamant 0 a Spigel 0. Jo, a wann der wëllt erausgoen, dat ass dann hei riets an dann ass d'Spill fäerdeg. Fir aus dem Haus Nummer 2 erauszegoen, brauchs du 60 Euro an 3 Kaddoen. Sammel e Buch, en Diamant, e Sonnebrëll am Haus Nummer 1. Sammel 60 Euro am Haus Nummer 2. Sou. Ech mengen, ass zwar e Spigel, deen e muss sammelen, kee Sonnebrëll, da muss ech dat erëm ännere goen. Sou, an dann kann ech hei äh, zum Beispill do Tëlee goen. De Kabel vun der Tëlee ass futti, géi an de Keller a sich e Stroumkabel. Sou, ginn ech elo mol an de Keller. An hei ass dann e Stroumkabel, hutt der e fonnt. Bon, wat ass dat do? Dat ass e Schrauwenzéier, dee kann een ëmmer gebrauchen, jo. An dat hei, dat ass, elo hunn ech de Kabel fir d'Tëlee. Da ginn ech erëm hannescht hei an d'Stuff an dann an der Stuff ginn ech bei d'Tëlee. Merci fir de Kabel, d'Tëlee geet elo nees, du kriss 10 Euro fir deng Hëllef. Jo, da ginn ech hei kucken. Lo hunn ech 10 Euro an am Ganze muss ech wéi gesot 60 Euro sammelen. An hei den Infobutton, Objet 1, Béi Kabel an Kaddoinventar, Buch 1, Diamant 0 an de Spigel 0. Déi muss ech natierlech dann aus dem Haus Nummer 1 matbréngen. Sou. Dir kënnt also tëschent de Levelen hin an hier fueren, mee Mäin Tipp ass, maat fir d'éischt de Level Nummer 1 an dono dann de Level Nummer 2 an zum Schluss hutt der d'Spill da gepackt. Et ass méiglech, dass ech nach aner Levelen dobäi setzen, mee ech kucke lo mol wéi dat dote funktionéiert, ob dat d'Leit interessant fannen. Et ass natierlech ganz einfach fir Niveau A1, vläicht Niveau A1, 2. D'Haus Nummer 2 ass e bësse méi schwéier mat den Dialoger, mee et geet primär drëms eben och fir Lëtzebuergesch ze léieren. Dann hutt der hei uewe riets, gesitt der, do ass nach mat de Froen, dat ass e Questionnaire zum Spill. Hei dat Spill nach eng Kéier, mee wann der elo erofscrollt, do hunn ech dann Froen iwwert d'Spill. Also d'Internetadress ass petit.exercice.lu. De Petit hëlleft dir, klickt der do drop an da kënnt der et spillen. Spillt fir d'éischt d'Spill a fëllt duerno alles aus. Jo, an hei hu mer déi éischt Fro. Ech kann dat vläicht e bësse méi grouss maachen. Sou. Ass de Roberto bestuet? An dat war, jo, de Roberto ass bestuet. An da kënnt der och hei riets op de bloe Knäppche klicken, fir ze verbesseren. Jo, dat ass richteg. Déi Froe sinn awer elo net. Wichteg fir d'Spill ze packen. D'Spill selwer kënnt der onofhängeg spillen, mee dat hunn ech elo, dee Questionnaire hunn ech fir meng Schüler nach entwéckelt, datt si lo net nëmmen a wat weess ech an 10 Minutten dat ganzt Spill duerchspillen, mee datt se och oppassen op déi Informatiounen, déi se do kréien. Voilà, dat war et schonn. Also ech géing mech natierlech immens freeë wann der Petit.exercice.lu emol eng Kéier spillt. Ech hunn hei op menger Internetsäit exercice.lu eng ganz Rei Dossiere mat Übungen, Videoen, Biller, Billerbeschreiwungen, Audiodiktater, all Méigleches kënnt der do eraussichen. Dat ass alles gratis. Dem also hei déi éischt Këschten, dat ass dem Niveau agedeelt an dann hutt der hei och de Sproochentest eng Këscht. Ech maachen déi mol, ech maache mol déi do op A1, do gesitt der dann, jo dat sinn dann déi verschidden Themen, sech virstellen, d'Aarbecht an esou weider. Ech hunn awer och hei ënnen. Also och Exercice.lu ass komplett gratis, der braucht näischt ze installéieren, der braucht näischt ze bezuelen. Hei ënnen hunn ech eng Këscht, déi heescht Videospiller. A wann der do drop klickt, da fannt der och nach meng aner Videospiller. Also hei ass emol de Pitti hëlleft dir. Dann nach dem Jérôme säin Haus, do musst der den Telefon erëmfannen am Haus. Schéiss op de Feeler, dat ass e Grammar Shooter. Hei niewendrun ass mat de franséischen Erklärungen. An dann hutt der hei nach e Videospill Rot meng Zuel, do musst der eng Zuel roden. Dat ass wéi gesot alles gratis. An jo, ech géing mech freeën, wann der deenen Internetsäiten eng eng Chance gitt. Wann der Videospiller gëtt et net ganz vill, souwäit ech weess, op Lëtzebuergesch, wat ech e bësse schued fannen. Elo jo, et gëtt Literatur, et gëtt Filmer, et gëtt Musek op Lëtzebuergesch an Theaterstécker an Bicher natierlech, dat ass och alles schéin a gutt. Mee ech sinn ebe méi un Videospiller interesséiert an Dat war ni esou einfach, well een och do muss programméiere kennen. Mee elo mat deenen neie Plattforme geet dat awer relativ liicht. Et kascht natierlech vill Zäit. Eng aner Säit, déi ech och entwéckelt hunn, déi heescht grammaire.lu. Dat ass, geet dem Alphabet no. Et gëtt och grammatik.lu an da kënnt der Iech do Informatiounen iwwer d'Artikele sichen, iwwer d'Adjektiver, d'Nimm, de Genre, de Pluriel. D'Prepositiounen, d'Pronomen, d'Schreifweis natierlech, d'Syntax an d'Verben, gell. Ech elo zum Beispill hei Verben huelen, voilà, dann hutt der hei Passé composé, den Imparfait an esou weider. Ech kann awer och elo erëm no uewe goen. An dann déi aner Internetsäit, un där ech schaffen, do huet awer déi Mensch net eleng, do mécht den Emanuele Prestifilippo mat, deen huet déi entwéckelt. Do hutt der hei e Konkordanztool. Also du kënnt hei no Beispillsätz sichen, zum Beispill äh, äh, Moien. So, an da kritt der lauter Sätz mat Moien aus deene verschiddene Quellen. Interessant ass vläicht och, well der kënnt äh, mat zwee Wierder oder méi Wierder sichen an dann hutt der och do eng Rei Beispillsätz natierlech manner. Et gëtt awer och e Spellchecker mat Feeleranalys an do kënnt der Ären Text verbessere loossen, awer net nëmmen d'Schreifweis, mee och schonn deelweis einfach grammatesch Feeler, wéi zum Beispill Zënter eng gutt Woch ginn ech nees schwammen. Wat schreift en dann do? Kucke mer eis dat emol un. Jo, also e gesäit natierlech, dass zënter, jo, kucke mer, klicke mer, wat e seet. D'Prepositioun virum onbestëmmten Artikel verlaangt en Dativ. Do kënnt der och op den i klicken, da kritt der nach méi Informatioun. Verbesserungsvirschlag enger. An dann gutt, do ass et dann gutt a Woch. Dat ass interessant, well dat si 4 Wierder, déi een do muss kucken. A muss wëssen, dass Woch weiblech ass, a muss wëssen, dass hannert dem zënter en Dativ kënnt. Also, dat ass d'Internetsäit saz.lu. An dat anert, dat war de Pitti hëlleft dir op pitti.exercice.lu. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.